Así le decían antes. Akuma. Ah. ¡Vamos, Foguera! ¡Vamos, Foguera! ¡Orilla! Mira, aprende. ¡Bien, Foguera! ¡Bien, Foguera! ¡Vamos! Ya, ya. Echame cizaña. Una rastera ahí estaba bien pues. Hazte cuidado. Suba, no te atravieses. Güey. Te van a golpear y va a ser peor. Va a salir volando y vas a llorar, vas a ver. Sí. Eso es lo que Quiebra, quiebra, quiebra. quiebra, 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 quiebra,